Alors, vous avez demandé un passage. Qu'est-ce que je peux vous lire comme passage? Peut-être, eh bien, justement, peut-être un évanouissement. En fait, c'est un épisode dans lequel Majnoun se revêt d'une peau de mouton pour s'approcher de la tente de Leili au milieu du troupeau. Puisque la famille de Leili a interdit à Majnoun d'aller la voir, un jour, il demande à un berger de lui donner une peau de mouton pour qu'il puisse s'approcher de Leili sous cette peau de mouton. Mais comme d'habitude, avec Majnoun, à chaque fois qu'il s'approche ou qu'il voit Leili ou qu'il sent son parfum, évidemment, il s'évanouit. Et donc, il parle de la beauté de Lady, et en arrivant juste devant elle, et maintenant je vais vous lire ce passage, ayant ainsi parlé, Majnoun s'évanouit et tomba sur la terre, comme une ombre étendue, un mort dans la poussière. Et le cosmos entier, du poisson à la lune, versa sur lui des larmes dans un soupir brûlant. Le berger, lui aussi, assis à son chevet, avait le cœur brisé et les yeux pleins de larmes. Puis quand Majnoun revint à lui, chargé de ses chagrins innombrables et sans fin, le berger qui l'avait pris en pitié lui dit : « Ô toi, pauvre égaré, victime de ta passion, réjouis-toi, car il est temps enfin de consoler ton âme, et cette nuit sera pour toi celle de l'union, puisqu'il va pouvoir avancer avec le troupeau jusqu'à Lélie. » Alors, il lui tendit une peau de mouton et ajouta : « Voici le voile qui te recouvrira jusqu'au seuil de l'aîné. Couvre ton corps de cette peau et va joyeux, dansant au milieu du troupeau. Peut-être si aujourd'hui, comme les autres jours, Lélie vient à passer auprès de son troupeau, te caressera-t-elle sans même te reconnaître sous ta peau de mouton. » Quand le pauvre Majnoun vit cette peau offerte, ce fut comme un appel. Il sut que le troupeau le mènerait à elle. Je précise qu'il y a plusieurs poèmes de Rumi, qui est un grand inspirateur de Jami, dans lesquels il dit « Il faudrait devenir comme une peau de mouton d'où la vie est partie pour pouvoir être remplie de la vie de l'aimé. » Donc la peau de mouton est une thématique, d'ailleurs, dans la cérémonie aujourd'hui des derviches dits tourneurs, il y a une peau de mouton qui manifeste aussi cet évidement de soi. Donc, bon, il avance sous la peau de mouton, donc en avançant ainsi, il murmurait tout bas : « Ah Seigneur, mille grâces pour ce nouvel habit, cette robe d'honneur dont la douceur du ciel m'a recouvert le corps au milieu de ma nuit. À côté de cette peau, le petit gris n'est rien que fourrure grossière. Et si on racontait à l'hermine précieuse l'histoire de cet habit, elle se retirerait la queue entre les jambes malgré son doux pelage, se sentant hérisson dans la comparaison. Sous cette peau, je sens que j'exhale le musc, encore plus, encore mieux que la gazelle à musc. Ils ne sont que très rares ceux qui peuvent prétendre à cet habit de gloire qui se sont taillés un destin à sa taille. Et moi qui ai reçu la grâce de le porter, je n'aurai de ma vie d'autre habit que cette peau. Elle me couvre de joie et me revêt de gloire, me dévêt de moi-même, me plonge dans l'extase. » Ainsi, allait Majnoun dans son rêve éveillé, guidé par le berger, il arriva enfin à la porte de l'aimé. Et excusez-moi, je commençais un peu en avance, et donc c'est à ce moment-là qu'il arrive devant Léili et qu'il s'évanouit. Léili le reconnut, donc il crie, hein, il pousse un cri et il s'évanouit. Léili le reconnut à son cri déchirant, et le cherchant des yeux le trouva là gisant, une ombre sur le sol, une peau desséchée, une poche de musc offerte à tous les vents. Elle le vit étendu comme un être sans vie qui aurait tout perdu, la raison, la conscience, le regard et l'ouïe. Assise à son chevet, elle enlaça Majnoun, le serra sur son sein et lava la poussière déposée sur son front à l'eau pure de ses larmes. Comme l'eau de la rose, les perles de sueur qui tombaient de son front ranimèrent le gisant.
Majnoun ouvrit les yeux et revenu à lui, se prosterna devant la face de l'aimé, disant « Toi qui es la prunelle des yeux des fous d'amour, ceux qui se sont voués à la contemplation, toi, Qibla désiré de tous les désirants, ceux qui se sont voués à la supplication, toi qui es roseraie au jardin de la gloire, toi lumière de la lampe qui resplendit aux cieux, ô toi septième ciel quand moi je suis la terre, hélas, tu es cela quand moi je suis ceci. Je ne peux pas le croire, moi gisant dans la terre, et toi penché ici, juste au-dessus de moi. Toi qui tutoies le seuil fait du non-espace, comment serais-je digne d'être humblement ta terre? Ta jupe dans ma main, un impossible rêve. Une image rêvée pourtant là, dans ma nuit, celui qui enivré rêve de dans la nuit, voit en songe, il est vrai, centaines d'impossibles. Et ce que je vois là est de même nature. Que mes visions nocturnes de bonheur et d'union, quand je vois dans mes rêves ton visage de beauté, je me pose avec toi dans mon cœur apaisé, et je sais que pour moi, le bonheur, c'est cela, ce pur moment de grâce qui m'illumine les yeux. Je crois vraiment que Jami nous fait vivre des moments de grâce pareils, qui illuminent les yeux.